Þessi þáttur styrktur af Íslandslambi. Vörurnar frá Íslandslambi fást í verslunum Hagkaup og Bónus. Og þeir sælir áhorfendur Hringbrautar og velkomin í þáttinn Grillspaðinn. Í þessum þætti ætla ég að fá til mín þekkta Íslendinga. Og þeir ætla að sýna okkur meðal annars svona uppáhalds grill aðferðir sínar. Við ætlum að taka fyrir mismunandi tegundir matar í hverjum þætti fyrir sig og hafa þetta svona létt og skemmtilegu nótunum. Við ætlum kannski ekki að fara að kenna ykkur að grilla, það kann það annað hver maður. En við ætlum svona samt að beita svona nýstaflegum aðferðum. En fyrsti gestur minn í þættunum Grillspaðinn Guðni Ágústsson, fyrirverandi landbúnaðarráðherra. Sæll og blessaður, Guðni. Sæll og blessaður. Gaman að fá að hitta þig hérna í sveitinni. Já, yndislegt að koma hér á þennan fallega stað. Alveg sáinn sem kemur nú frá Hvítá upp og frá Brúnastöðum og alla leiðinnan af hálendinu yndislega. Jörðina Grænká, hér eru lömbin. Lömbin, já. Og blessu, nú... blessu móðurinn með þau. Þannig að hvað vorlegra en þetta? Og hvað ætlum við að grilla í dag? Já, nú ætlum við að taka lambakjötið. Hér er flott filli sem ég ætla að bjóða upp á. Það ekkert annað. Ekkert nú betra en íslenska lambið. Nei, það íslenskt með kartöflur og grænmeti. Já, já, allt íslenskt. Við höfum frábært, við höfum frábært grænmeti bæði úr jörðinni og gróðurhúsunum. Já. Og svo einstakar kartöflur. En Guðni, hvernig heldur að lömbunum hérna áttu líða eftir þegar þau sjá systur sín og bræður grilluð hérna? Já, þegar þau sjá sko okkur, hvað okkur líður vel að borða og hlakkar þeim til með okkur. Akkurat. Stóra falleg eftir sumarið þú. Já, já. Kannski verður þau sett á. Eigum við ekki að fara svona bara hefjast handa á og... Vinda sér í verkefnum að bara feiminn þegar maður sér svona flott grill. Já, já. Ég er vanastur kolagrillinu. Já, við erum með það hérna líka. Það er við, líka. Við ákvaðum nú að taka fyrir gasgrill í dag. Við verðum með kolagrill í öðrum þáttum. En gasgrillið er gott og þetta er náttúrulega rosalega flott. Guðni hófst nú handa við að undirbúa meðlætið. En þar notaðist hann við ram íslenskt hráefni, sveppi, paprik og lauk. Sem hann skar niður á skemmtilega hönnuðu bretti þar sem grænmetinu er safnað í skál sem hvílir undir brettinu. Hann gat þess meðal annars að eiginkonan, Margrét, væri nú flinkar en hann að skera niður grænmetið. Nú Guðni er búinn að skera niður grænmetið og sveppina og nú er það Guðni nú bara að drífa þetta hérna á pönnuna. Já, já. Glæsilegt. Skella þessu bara hérna á hús, setur þetta bara hérna á fyrir okkur og þetta byrjar að malla alveg með leið sko. Þannig að þetta verður hluta með meðlætinu. Þetta er glæsilegt maður. Já, Guðni, þá komið að því. Það er ekkert annað. Hér liggur þessi fallegi vöðvi. Og þú ert með vatn í munninum. Fýlið og ég er með vatn í munninum. Og ég hef svona þá reglu, ég kann nú ekkert mikið í þessu en ég er reynt að þjála á mig. Einhverstaðar fegstu jakkan hérna? Ég segi það, nú meistarakokkar gáðu mér þetta. Ég vann mikið með meistarakokkum, þeir eru frábærir snillingar. Með olíu á þetta fer á grillið, já, svo það rýmist ekki við. En þeir hafa farið heiminn og auglýst íslensk matvæli betur en nokkur annar. Já. Og hér er food and fun á hverjum vetri og meistarakokkar heimsins. Já, já. En ég hef þetta fyrir reglum. Já. Og svo er náttúrulega mjög mikilvægt með saltið. Já. Að gera það ekki löngu áður. Nei. Gera það svona bara eins og þessari stundu. Rétt ára fyrir á. Já, ef maður notar það löngu áður, þá tekur allan safa á kjötinu. Ég skil. Já, já. Þannig að... Gott ráð. Þetta kann ég. Já, já. Mm. Þá bara að demba þess á. Ekkert annað að gera. Nei. Skella þeim á. Og síðan þarf ég náttúrulega að taka þessa lið strax og þensla aðeins og salta og setja krydd. Mm. Þetta er stórkostlegt. Þetta er fallegt að horfa á þetta. Þetta er fallegt en falleg kona líku við. Ég segi það nú ekki, En þetta er gott að borða með fallegri konu, sko. Já. Mm. Þetta er mikil hiti af þessum innrauða brennara. Þetta er svona nýjung í útigrillum. Snögg hitar hérna upp í 1000 gráður. Já, hvernig er með grænmeti? Er þetta svona, þetta kemur vel út á útigrillinu? Bæði er þetta náttúrulega einstaklega hot matvara og viðurkennt. Já. Og mikilvægt með svona góðu kjöti, kartöflum. Er það ekki henni Guðni, maður getur náttúrulega grilla allt sem er ferskt? Jú. Og hugsaðu þér hvað þetta er dýrmætt, þetta var varla til þegar maður var krækki. Nei, ekki paprikan allavega. Nei, það er nú frægt, sko, hún var ekki til. Já.
Svo var þetta flutt inn en nú rækta menn þetta bara hér í gróðurhúsunum. Og... Já, menn eru eitthvað að rembast innflutning. Og útlendingarnir eru náttúrulega yfir sér hrifnir þegar þeir koma í gróðurhúsin og smakka afurðirnar á gróðurhúsunum. En þetta er náttúrulega svo litfagur líka, þetta gefur náttúrulega svona, þetta er svona augna konfett og holt. Þetta er bara listaverk. Já, og holt. Fyrir utan það. Hérna, hvernig er það grillið þig hjónin oft? Já, við erum... Bæði í sveitinu og heima? Já, mikið hérna í sveitinu, við erum hérna upp í Austriflóanum, rétt fyrir austan Selfoss. Já. Það er fínt sumarland og þar grillum við mikið. Já. Og svo náttúrulega með við vorum hér í Jórutúni og Dælinginu. Já. Þá var oft grillað og... Já. Og Íslendinga grillað náttúrulega mikið og njóta sumarsins. Já. Það er eitthvað við þetta, þetta er stemningin og... Skapar hátíð. Finnst þér að vera afslappari þú grillar? Hvað, allt annað líf. Já. Við tökum smá hlé frá kjötinu en heilsum þess á staði upp á íslensku sauðkindina. Ég segi það nú. Þetta er mikli vinni þínir. Dásamlegt að hafa hana hérna. Já, það er mikli vinni mínir sauðkindin. Já, án þessara dýra væri við náttúrulega ekki að þessu hérna. Þeir héldu að þegar ég kom að þinga þá væri ég síðasti vinur sauðkindarinnar. En nú er þetta allt snúist við, nú er allir vinir sauðkindarinnar. Er það ekki? Já. Og hér sjáum við náttúrulega bara dásamlega afurð lífsins. Já. Tvö lítil lömb. Nýfædd til dæmis. Sem eru fædd inn í guðsgræna náttúruna. Drekka móðurmjólk allt sumarið. Já. Fara síðan inn á fjöllin. Teyga vatn úr tærum lindum. Víta gras sem vex við jökulrönd. Og svo fara Íslendingar á glæsilegum gæðingum, flottir fjallmenn. Já. Smala fjönu til rétta og þá í september eru allir Íslendingar sveitamenn. Og þá koma þau feita fjalli og eru, ég segi stundum þetta sé guðslambið sjálft. Einhvernig, ég er ekki eins og þú, sko, það hafa verið alveg upp í sveit og var aldrei í sveit, en þegar að ég hringdi Halldór bónda hérna í Ölfus og bara koma með þessi gripi hérna til okkar, það bæði nú bara tvö lömb, en hann segi, það kemur ekkit lamb, það er að vera ær með. Já. En það er alltaf þannig. Eðlilega. Þeir myndi leiðast hérna greyjanum og gráta mikið ef að mamma væri ekki með þeim og sér hvað hún er róleg. Þegar við hugum aftur á steikinni. Mikilvægt. Guðni, nú er þetta langt komið. Hvernig svona kjósiði Margrét að hafa steikina steikta? Já, þetta er nú alltaf smekksatriði, en þegar það er lambið, þá viljum við Margrét hafa það yfirleitt svona frekar vel steikt. Já. Ekkert mikið rautt lambið. Nei, akkurat. En þegar það er naut, þá viljum við frekar hafa það rautt, já. Já, þannig að það er svona ávenið, þetta er bara... Það fara að síða á seinni hlutan og... Misjænt hvað fólk vill. Já. Heldur þetta sé að fara að vera klárt? Þetta er nú bara að ganga. Já. Þetta er þykkur vöðvi. Já. Og þarf töluverða steikingu. Já. Þú er ekki tímamælt þetta nýtt? Nei, ég er engan mæli með yfirleitt. Ég læt svona bara tilfinninguna ráða og hyggjuvitið. Já. Reyni að greina þetta bara eftir steikinni, hvernig þetta er tilbúið. Já. Því það þýðir náttúrulega ekkert að standa með bók og vera að lesa sér til. Nei, það er engin tími. Þá missa allir álit á kokknum. Já, þetta er fallegt. Þetta er rosalega gynnilegt maður. Svo reisi mér óskaplega mikilvægt þegar maður tekur svona þykkan vöðva af grillinu. Já. Það er að skera hann ekki strax. Nei. Láta hann standa svona í 5 mínútur, annars missi maður safan. Já, Safin skiptir öllu máli í bragðgæðanum. Nú er bara ágætt að hvíla sig þegar og lyfta því upp á efri hæðir. Mjög skynsamlegt, láta standa hérna og hérna sig hvíla kjötið smá. Aðeins að hvíla kjötið. Já. Lokum við bara hérna og... Jæja. Hér kemur það maður. Og nú viltu láta þetta bíða svolítið? Nú vil ég láta það bíða til að missa ekki úr því safan. Já. Svona 4-5 mínútur. Akkurat. Og smjörið er klárt þannig við hliðan á? Svo er íslenska smjörið. Já. Svona þegar maður eldist, þá langar mann ekki eins í sósutnar eins að maður ungur. Nei. Og svo er íslenska smjörið svo ofboðslega gott að maður setur kannski bara aðeins á steikina fæ sér klípu, mjög klípu. Akkurat. Og þetta segja menn að sé eitt besta smjör, segja meistarakokkar heimsins, já. Sé eitt besta smjör heimsins, það er gult og það er mjúkt og einstaklega bráð gott. Og það segja sé betra en danska lurpakkið? Engin spurning. Og meistarakokkarnir raða þessu upp í tvö efstu seti, fyrsta seti oftast. Og það er til að prófa smjör oftar þá það seti í fristir til að mæla gæðin. Þannig að þetta er gríðarlega gott með steikinni. Já, hvernig þá komið að því að matreiða? Það er ekkert annað, nú sker ég það. Já, það er gaman að sjá hvernig þau tekist.
Sérðu sárið maður? Já, hérna maður. Flott er þetta það. Þetta er liturinn þinn. Þetta er liturinn. Já. Það er svona svo... smá bleikt í þessu en ekkit, er ekkit blóð. Nei, nei. Ég vil hafa lambi vil ég hafa svona. Já. Sérðu safan? Ég það verst að við getum ekki leift áhengjum að smakka þetta, þeir vera bara ímynda sér. Segir það. Það er gerfitt. Þeir fara bara út og grilla. Já. Beinum framhaldi. Já. Já, grillspaðan er stoltur af því að vera með þetta lambakjöld sem Guðni er búinn að elda fyrir okkur og Guðni, fæ ég ekki að smakka eða ef ekki aðeins að smakka okkur? Það er nú ekkert mikilvægar en það að grillmeistararnir fá að smakka. Sérðu til. Ég tek hérna svona. Nam. Mm. Þú kannt þetta? Þetta er nú gott maður. Já, þú kannt þetta? Já. Já. Þú varst ekki að byrja í gær? Lambakjötið er nú það gott að það er eiginlega aldrei hægt að eyðileggja það. Það er ekki hægt að klúra þig? Nei, ekki hægt að klúra þig. Aldeilis glæsilegt. Gerist ekki betra? Hvað, dásamlegt maður. Já, þá koma því að ráða á diskinn. Það er aldeilis flott maður, sérðum. Þetta er bara sem að vera konu hótel sögu í gamla daga. Já, upp á grillið sjálft. Já, upp á grillið. Hér og svo er einhverja kartöflur með þetta ekki hérna sem að... Jú, jú. Það þarf að fara með, sko. Og svo er það grænmeti blessað. Svo er það grænmetið. Stökt og fallegt. Já, já. Guðni, gjör svo vel. Takk, takk. Þá voru það töðugjöldin. Já. Skál. Skál. Og takk fyrir að vera með okkur hérna. Yndislegt, skálum fyrir íslenskri náttúru og náttúruafurðum. Skál. Og góðar áhorfendur, þá komið að lokum grillspaðans í dag. Og við þökkum Guðna Ágústssyni fyrir að hafa komið hérna í þáttinn til okkar. Í næsta þætti verð ég með annan þekktan Íslending, en hver sá verður verður að koma í ljós. Þennan þátt eins og alla aðra þætti Hringbrautar má nálgast á heimasíðu Hringbrautar, hringbraut.is. Vonast til að geta í tíma til þín ná. Ég er marga hildina háð, já í heimsins ræsi áð. Og alla tíð hef ég náðist þín. Nætur stað til að stemma að undir stjörnu inni í nótt. Kvöldsins milda dins, svo lítið mánaskinn.